tristesse. L'âme est triste et pareille au doux ciel de la nuit, quand l'astre qui sommeille de la voûte vermeille a fait tomber le bruit. Plus pur et plus sonore, on y voit sur ses pas mille étoiles éclore, qu'à l'éclatante aurore, on n'y soupçonnait pas. Des îles de lumière, plus brillantes qu'ici, et des mondes derrière, et des flots de poussière, qui sont mondes aussi. On entend dans l'espace, des cœurs mystérieux, ou du ciel qui rend grâce, ou de l'ange qui passe, ou de l'homme pieux. Les pures étincelles de nos âmes de feu, les prières mortelles, sur leurs brûlantes ailes, nous soulèvent un peu. Tristesse qui m'inonde, coule donc de mes yeux, coule comme cette onde où la terre féconde voit un présent des cieux. Et n'accuse point l'heure qui te ramène à Dieu. Soit qu'il naisse ou qu'il meure, il faut que l'homme pleure, ou l'exil, ou l'adieu.